Bonsoir et bienvenue dans cette nouvelle édition. On y va pour le sommaire. Pas lieu d'instituer une enquête après le décès des patients dialysés et il n'y a pas eu de négligence médicale. Déclaration du ministre Kailesh Jagutpal. C'était lors du press briefing du National Communication Committee et aucun nouveau cas de Covid-19 enregistré à cet après-midi. Entre-temps, l'opposition réclame la fermeture de l'hôpital de Souillac et une enquête approfondie après plusieurs décès de patients dialysés. La démission du ministre de la Santé, Kailesh Jagutpal, également réclamée. Coup d'envoi des épreuves du School Certificate et du Higher School Certificate ce matin. Une vingtaine de candidats prennent part aux examens en quarantaine. C'est avec la peur au ventre que certains candidats entament ces examens. Les trois suspects arrêtés après la mort de Suchaya Moulia nient toute implication. Cet habitant de l'Escalier a été retrouvé pendu dans sa maison avec des blessures incriminantes près du cou. Je vous le disais au sommaire, pas lieu d'instituer une enquête après le décès des patients dialysés, affirmation de Kailesh Jagutpal. C'était lors du press briefing du National Communication Committee. Le ministre de la Santé affirme qu'il n'y a pas eu de négligence médicale et ni de plainte des proches. Kailesh Jagutpal est d'avis que tout se fait dans la transparence. Il faut savoir que 815 patients dialysés se sont fait vacciner contre la Covid-19 et aucun nouveau cas enregistré à cet après-midi. Le nombre de cas actifs au niveau local reste donc à 344. Mo koumanse par lasitiasion, kouma nou abitie fer li. Nou kone ki la, ziska ler, dernie 24 er, nou finn gagn de dese lie a Covid-19 e se bann pasian ki ti pe dialize. Enn dese, li atribie a Covid-19 e enn lot dese, so koz nou pe ankor kone. Dan bann pasian ki fer dializ e ki finn desede, depi le 5 mars, nou finn ena nef pasian ki zot an karantenn oubien zot a lopital Souillac. Ladan, dan sa nef pasian la, se ena set pasian ki pozitif ek de pasian ki negatif. Nou konn bien la, nou pe pas enn period kot bann pasian dialize, zot afekte, e nou kone le personel de lasante avek tou sa bann spesialis ki avek nou zordi e osi ki pe travay, zot pe fer zot mie pou fer enn manier sa bann pasian la, zot sorti dan sa bann difikilte la. Pena okenn lanket ki bizin fer, parski tou pe fer dan latransparans, tou pe fer dapre bann norm internasional, tou pe fer, bann medsin pe gete, pe fer enn swivi. A okenn moman ziska mintnan, leparan pa finn dir ki finn ena bann ka de neglizans medikal. Alor, de tou sa seki nou pe trouve la, mwa, ankor enn fwa, mo konfian ki bann medsin, zot tou pe fer, bann personel de lasante an antie pe fer zot travay bien e pena okenn lanket ki sinpoz an se moman. L'opposition MMM, PMSD, Bodha réclame une full-fledged inquiry et la fermeture de l'hôpital de Souillac. Face à la presse ce matin, Xavier-Luc Duval, Paul Bérenger et Nando Bodha ont aussi réclamé la démission immédiate du ministre de la Santé Kailesh Jagutpal et des conseillers Zubair Jumai et Catherine Gaud. Ils parlent de véritable drame après le décès de plusieurs patients dialysés. C'était à Riverwalk, Vacoas, ce matin. C'est une situation qui est un drame humain, ki pou demann o minimum, o minimum, e nou pe reklam li, nou tou le trwa, enn full-fledged inquiry dan lafer de New Souillac Hospital, bann dialize ki finn mor, enn full-fledged inquiry, absoliman neseser, e lafermtir di sant de Souillac ziska nouvel ord. Pran zot, amenn zot bann lezot sant, pey si bizin dan bann etablisman prive, lavi napa de pri, me pa aret anvoy zot New Souillac Hospital. Konbien de mor pou bizin ena New Souillac Hospital ziska ki Jagutpal ek so lekip aret servi New Souillac Hospital pou dializ? Donk, li imediatman fermtir di sant Souillac, reget so protokol laba, reget so lizienn, reget so personel, zot lasante, reouver li kan nou sir ke se pa koumsi pe anvoy zot dan enn sitiasion kot zot pe trouv lamor kan zot pe al laba. E sirtou ki sa bann dimoun la pena swa. Zot pa kapav swazir demin al o prive. Zot pa kapav swazir zot mem pa al New Souillac Hospital. Zot oblize al laba, e donk responsabilite di gouvernman ladan, li 1000 % so responsabilite. Parallèlement, le Parti travailliste réclame également le départ du ministre Kailesh Jagutpal, mais aussi une enquête présidée par un médecin indépendant sur la gestion de la Covid-19. Le député Arvind Boolell était face à la presse cet après-midi. Selon sa lecture de la situation, le gouvernement est en train de perdre sa bataille contre la Covid-19. Nou ena le konpetans o nivo de lopital. Nou ena le konpetans o nivo di sekter prive. Nou bizin fer, nou bizin, dan enn period parey, mo fer apel a tou sa bann spesialis la. Le pei avan tou, zot ena le konpetans. Le gouvernman bizin konpran, le minis pa bizin rekile, le minis bizin ale. The guy has to go. E depi yer mo pe dir sa. Mo'nn met sa lor mo paz, lor mo Facebook, mo'nn dir, "The guy must go." E le Premie Minis osi enn konplis. E sa nou pa kapav tolere koz. Samem mo'nn dir, mo pa'nn demann enn komision lanket, mo'nn dir bizin fer enn lanket. Odela de met sir pie enn National Coordination Committee. E si ou rapel bien, premie fwa mo zwenn Pravind Jugnauth, mo dir li dan sirkonstans parey, pena politik. Met enn lekip, koz ar bann ansien Premie Minis, met enn lekip ki transand le baryer politik, li'nn fayir dan so tas, so lorgey, e azordi nou trouv nou dan enn sitiasion parey. Alor, kouma mo dir, bizin ena enn lanket, prezide par enn medsin indepandan e ki kapav fer travay avek bann aseser. E mo dir osi, ena dimoun willing pou ede, nou ena bann lakinn ki demann et konble, bizin konble pli vit ki posib. Vaksin pa kapav kontigne arive goutagout. La suite après cette pause. Heartiest wishes from Vadilal on the auspicious occasion of Ramadan. First time I saw you, you blew my mind. I got this feeling everything was alright. I've never known someone like you, but when I'm with you, every day feels brand new. New, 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 new. New, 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 new. Dekouver nouvo Milk Spread avek so wit vitaminn esansiel, enn anbalaz biodegradab ki bon pou lanvironnman, 100 % lokal, li disponib partou dan lil, anplis mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo Milk Spread, mil fwa sa. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster-la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Sa fer 40 an ki Gazela existe. 40 bann ane. Gazela, li plis ki enn sinp park ek zanimo. Li nou patrimwann. Isi, ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou'nn vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi okomansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares, e mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Kaze la, nou finn grandi ansam. معاذ، آپ سب کو رمضان مبارک کی نیک خواہشات پیش کرتے ہیں۔ Aussi à la une ce lundi, début des examens théoriques pour plus de 19 000 candidats du School Certificate avec les épreuves de français et de business, alors que les examens du HSC se poursuivent. Au collège du Saint-Esprit à Quatre-Bornes, des dispositions spéciales ont été prises pour s'assurer le bon déroulement. Certains élèves et parents sont inquiets par rapport aux mesures sanitaires, alors que les responsables de l'établissement se veulent rassurants. Revizion, inpe pli difisil ke dabitid, vi qu'on reste à la maison. C'est un peu différent d'avoir des classes, surtout leçons, avec des gens autour et être tout seul devant son écran. Donc, ouais, ça a été un peu difficile par rapport à ça. Est-ce qu'il y a des inquiétudes par rapport aux examens aujourd'hui ? Un peu, oui, en rapport avec les mesures sanitaires et dans la manière dont on doit procéder. Et je pense que les autorités concernées ont pris les mesures qu'il faut pour... Mais qu'est-ce qui, par rapport aux mesures sanitaires, peut-être t'inquiète le plus aujourd'hui ? La distribution des papiers, s'il y aura le virus dessus et tout. Je suis prêt à faire les examens, attention. Et j'ai hâte de terminer l'école, travailler, découvrir le monde du travail. Et je conseille à tous les autres de faire ainsi, avoir le courage et rester prudent. Si les enfants gardent le 1 mètre de distance et ensuite portent le masque et quand même ne soient pas trop, comme je vois déjà, ils sont en train de grouper, ils ne respectent pas ce 1 mètre de social distancing, quand même, ça m'inquiète quand même quelque part. Moi, je crois que la communication est importante. Donc, nous avons eu deux sessions de réunion avec notre personnel, où nous les avons briefés. Il faut se dire aussi, c'est vrai que nous sommes propriétaires des locaux, mais en quelque sorte, un peu locataires pendant la tenue des examens. C'est la MES qui contrôle le tout, et ils le font très, très bien, je dois dire. Mais notre personnel, je dois dire, sont très bien rodés à cette cause. Nous avons vécu l'expérience de l'année dernière, nous en avons tiré les leçons. Nous avons appris aussi et nous avons amélioré le protocole aussi. On a tendance souvent à oublier. On a des gestes qui reviennent facilement par habitude. Donc, on a vraiment briefé tout le personnel à ce qu'ils fassent en sorte qu'ils interpellent les personnes, dans le bon sens du terme interpeller, pour leur dire de se recadrer et de suivre le protocole établi. Et puis, cet habitant de Camp Fouquereaux, qui est un candidat privé aux examens du School Certificate, affirme qu'il a éprouvé beaucoup de difficultés avant de se rendre dans un centre d'examen ce matin, même après avoir présenté son timetable en prenant un autobus. Son témoignage. Mo ti ena pou al konpoz lexame franse zordi a lekol Alimia ki se trouv a Highlands, Phoenix. Kouma mo pran bis 10 er lematin pou al konpoz lexame, bis pa'nn les mwa monte, premie bis, deziem bis, 10 er 15, pa'nn les mwa monte, trwaziem bis, mo'nn gagn enn, 10 er 30. Di moman kouma mo'nn mont dan sa bis la, bis la pe dir mwa ki mo pa gagn drwa monte, mo enn kandida prive. Mo'nn pey li, mo'nn montre li timetable, kart idantite, me sa si non. Me finalman, mo'nn resi, kouma dir, al Kolez Alimia. Kan mo'nn al Kolez Alimia, mo dir pou mo pa gagn problem, parski zedi mo ena papie Hinduism, 8 er gramatin mo bizin sorti, e mo pena fasilite transpor, mwayin transpor, e bis pa pe roule. E mo'nn get bann taxi dan landrwa, bann taxi pe refiz roule parski zot pena waf, zot pou gagn problem. Me alor, seki mo ena pou dir, gouvernman inn dir tou bann kandida prive, tou bann zelev ki ena pou al konpoze MES, bizin al konpoze. Dan sa ka la, mo'nn al get stasion, li dir, be sa ler la, telefonn MES. Kan mo pe telefonn MES, MES pa pe pran mo telefonn. E kan mo'nn revinn dan Highlands pou repran bis, enn lot kontroler ankor inn refer parey kouma mwa ek enn lot zelev, pa pe les monte, dir zis bann examination bus. Et sollicité pour une réaction, l'attaché de presse au ministère du Transport affirme que des actions nécessaires ont été prises en ce sens. Dans le reste de l'actualité, l'adjoint au maire de Beau-Bassin Rose-Hill, Nazir Djungui, et son fils ont été verbalisés pour le non-port du masque hier à Stanley par une équipe de la brigade antidrogue de Rose-Hill. Les policiers voulaient les emmener au poste pour la violation de l'interdiction de sortie le même jour, mais ils ont été contraints de faire marche arrière après qu'ils ont été encerclés par une foule hostile. Et du côté des proches de Nazir Djungui, l'on soutient qu'il n'y avait jamais une foule hostile sur les lieux et que l'adjoint au maire s'affairait à des travaux de nettoyage dans sa cour au moment des faits. Et puis avant de clore cette édition, les trois suspects arrêtés hier après la mort de Souchaya Moulia à l'Escalier nient toute implication dans cette affaire. Ils ont expliqué aux enquêteurs qu'ils avaient participé à une partie de beuverie en compagnie de la victime à son domicile samedi dernier. Le corps de la victime, âgée de 37 ans, a été retrouvé à son domicile dans l'après-midi le même jour. Dans un premier temps, c'est la thèse de suicide qui était privilégiée par le médecin légiste avant qu'elle ne soit écartée un peu plus tard, car le trentenaire présentait des blessures incriminantes près du cou. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci de votre attention. Bonne soirée à vous tous.